My Prince Charming. You really are Prince Charming. Prince Charming Prince Charming នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសយើងប្រើពាក្យមួយនេះដើម្បីមានន័យថាបរិសុទ្ធជាសេះសឬក៏ព្រះអង្គម្ចាស់ជាសេះសយើងប្រើពាក្យនេះដើម្បីសំដៅលើបរិសុទ្ធដែលជាគូស្នេហ៍ដៃគូឬមិត្តប្រុសដែលចិត្តល្អទាក់ទាញចេះគិតគូរគួរសមក្លាហានហើយអាចជួយសង្គ្រោះឬបំពេញបំណងនៃដៃគូស្រីរបស់គាត់បាននិយាយរួមគឺជាប្រភេទមនុស្សប្រុសដែលហាក់បីដូចជាល្អឥតខ្ចោះដែលមនុស្សស្រីគ្រប់រូបបងប្រាថ្នាចង់បានធ្វើជាសង្សារឬធ្វើជាប្តីឧទាហរណ៍ In Catchment's eyes Sophie is her Prince Charming In Catchment's eyes Sophie is her Prince Charming មានន័យថានៅក្នុងកែវភ្នែករបស់ Catchment Sophie គឺជាបរិសុទ្ធជាសេះសឬជាបរិសុទ្ធដែលល្អឥតខ្ចោះរបស់នាង You're like Prince Charming. Prince Charming. Chad, Prince Charming Jr. Look at Prince Charming. I am Prince Charming. Prince Charming, I presume. There's Prince Charming. Prince Charming must be late. Remember my son, Prince Charming. Charming! That he's no Prince Charming. You're Prince Charming. I'm Prince Charming. Prince Charming, I presume. Sounds like Prince Charming. Well, hello, Prince Charming. Oh, not Prince Charming. And you're Prince Charming? Prince Charming? Prince Charming.